Chief Guest i kan sawmmi NABC Deputy Chairman ah kan piaktu Pu CL Lian Zual ah phung chim dingin kan sawm. Nihin Chin New Year puai hmang ding i hika hmun i a hungmi vialte kan Celebration Committee Chairman hna le kan hotu le hna cun Kan Guest of Honor Pu BN Thangpui EM NABC le a dawngtu hna le cun kan ex CEM Pu Pi Za Kung le hika i a hungmi vialte nan zai in kan in tlaih hna. Nan cungah tampi kai lawm. Cun hi nihin atu caan ah hin hiti Chief Guest i a kan sawmtu kan Celebration Committee chung cungah khan i a bik takin kan ai lawm ti kha a chim mi a si. Bia ka chim hna nak mah hihi tlawmpal chuang hong te le khan Nihin nihin i hika hmun i Lai Kum Thar Chin New Year tho Lawngtlai kan hman mi hi ka rak theih hlan ahcun a voikhatnak i kan hmanmi a si khan ka hngalh le cu bantuk cun a keimah ṭhiamṭhiam zong hi a keimah zong hi Lai holh i mipi hmai i voikhat ka dirnak le bia ka chimnak hi a si le ka hrang zongah hin a sunglawi ngai in ka hngalh. Cun hi nihin program kan hman mi ah hin zaangfahnak i kan in nawlmi cu kan zate in lunglawm le thanuam in hmang hna usih law ti kha kan in nawl hna. Pathian nih hin miphun a rak kan ser hna i kannih Chin miphun zong hi phungtling te i a rak kan sermi le kan umnak ram i a rak kan chiahmi hna kan si le pakhat ka chim duhmi cu kan van a chia ngai i ka hngalhmi pakhat cu kannih Chin miphun hna cu Mirang nih a rak kan uk i Mirang uknak in kan chuah ah khan Bangladesh, India le Myanmar ram pathum ah ṭhek kha kan rak si le mah cu vancung a si la. Kan lungput zongah siseh, a zeizong vialte ah hin lungkhat i kan um khawh lonak hi thil a um ve hin ka hngalh le mah cucu a poi ka ti ngai. Miphun a ṭhanchonak le a dir khawhnak kan theihmi cu kan nunphung le kan ziaza kan lungput hna hi a si ti kan hngalh cio la. Cun Lai miphun cu a hlan kan pipu chan rang khan kan nunphung ah siseh, kan lungput ah siseh, kan holh cungah siseh, a ṭhawng ngaimi, a rum ngai miphun kha kan rak si ti kha kan hngalh cio la le kan history tami kan hun zoh zongah mah cucu thudik a si ti kha hngalh usih law ka duh. Lai miphun nih hin Lai hnam lam kan ti la le Lai lam hi phun tampi kan nei le cun Lai hla zong a phunphun in tampi kan nei fawn. Mah cu pin zongah cun puai Lai puai zong hi phun tampi kan rak nei. Cun Lai puai ah khan atu nihin i Lai kum thar tho kan hmanmi hi tho dang vialte nakin a sunglawimi a biapi bikmi an rak hmanmi kha a si ti kan theih le mah cu kan theih tikah cun hika a hongmi vialte nihin a hongmi vialte zong nih hin nihin ahcun lunglawm le thanuam te i kan hman hi ka duhmi pakhat cu a si. Kum thar New Year nihin ah hin kan hman le cu bantuk te cu kanmah kan nun zongah hin zeizong vialte hi a thar in khua hei ruah hna usih law kan pipu le chan zongah khan Zeizong vialte kha hi bantuk kum thar an hman caan ah khan an tharchuah ti kha kan ruah khawh mi cu a si lai. Cun khuachung zong sisehlaw hauka le An inn hna zong a si in ka rin bak le mah kha zong kha an rak thenh dih le kum thar an hmanmi ah khan an lungthin zong kha a thar in an rak i tuah ti ah khan i ngai usilaw a ṭha in a ṭha lai. Cun hi tho hi kei ka rak hngalh ve dan ah khan cun ni nga cu an rak rak tawn khan ka theih le pipu chan ah cun mah hi tho thla mah hi kum thar an rak hman lio ah khan i dawtnak velngeihnak le i dawtnak khan minung kha an rak i zoh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun an dawng le mithi mi a thimi hna thlarau zong kha an rak dawt ngaingai khan a lang. Mah cu kan theihnak cu hihin a si le an ruahnak ah khan mah hi tho an rak hman lio ah khan mithi thlarau mithi khua i a kal ve manh lomi hna kha a thi cangmi mithi khua i a ummi hna zong nih khan an rak dong ti hna kha kan rak theih le cuticun mithi hrangah khan kan pi le kan pu hna chan ah cun thlai le zu hna eidin rawl hna kha an rak chiah tawn. Cu bantuk cun mithi thlarau zong kha an rak dawh ngai tawn kha a rak si. Kan pipu chan i kumvui kan timi atu i kan rak kan ngaih bantuk khan October hi si dawh khan a lang le mah cucu kan pipu le chan lio ahcun lo rian a ṭuanmi, thlai a tharmi le buh a tharmi hna kha an rak si le mah cu a thar i a thar i an lak. Pathian sinah lunglawmhnak bia hna, lunglawmhnak hna an rak tlang tawn. Cu bantuk cun makha October le October kha an rak rel tawn i cu bantuk cun atu kan hman mi ni ah khan kum thar kha an rak hman tawn kha a si. Kannih hi Laimi phung hi kan pipu chan ṭang khan minung a rak i daw mi, a rak i daw tukmi an rak si tawn le cun ramlak rian an ṭuan a si zongah maw upat mi le bawi tla maw a ngai khomi nga kha an rak si tawn. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun atu caan zongah hin kanmah le kanmah kan i daw i kan i upat i a upa deuhmi hna zong an nawl kan ngaih kha kan pipu chan i rotling kan neihmi a si ruangah khan kanmah zong nih mah hi kan ti ve awk dingah khan ka ruah. Cun mah hi kum thar khoku kan timi hi nuam ngai le sunglawi ngai khan an rak hman tawn kha a si le khuachung le hauka vialte zong kha an rak theih dih tawn. Cu bantuk te cun nihin zongah hin kanmah zong hi kan lungthin hna i thlen ve si law i dawtnak kanmah le kanmah ah khan um si law ti kha ka duhmi a si le a hram tuk i ka chim bantuk khan kanmah Lai miphun Myanmar ah a cheu an um le Bangladesh ah a cheu an um cun India cheukhat kha bantuk i ṭhenmi kha kan si ah khan cun minung i kom bal lo le hmu bal lomi kan si ah khan kan lungput hna zong kha ai ṭhen ve kho. Mah cucu thil um kho a si. Amah belte Chinmi kan sinak nih hin a kan tlaih le cu bantuk te cun nihin ni zongah hin hika a hongmi vialte Myanmar tang i a hongmi kan si zongah India i a ummi kan si zongah cun Bangladesh tang i a hongmi kan um a si zongah khan kan lungput kan umtuning le kan ziaza kaa khat ah um si law i daw hna u sih ti kha ka duhmi a si. Hi Lai kum thar ah hin pi le pu chan i an rak hman lio kan theih dan ah khan miṭhawngmi hna le milian a nganmi hna kha um loin a dermi zong siseh, siseh, sifakmi zong siseh, kaa khat ah, hmun khat ah an rak hman cio tawn le chun i tlak khan thanuam tein an rak hman tawn. Cu bantuk te cu nihin zongah hin kan zate in lunglawm le thanuam te i mah hi kum thar hmang ding hin kan in nawl hna. Mah kha vial kha ka chim khawh tawk si selaw kai lawm.